Itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kuwa kane tariki 25 Mata 2024. Inama y'abaminisitiri yateraniye muri village Urugwiro yobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 3 Mata 2024. Inama y'abaminisitiri yemeje ibi bikurikira: imbanziriza mushinga y'ingengo y'imari ya leta hamwe n'ingamba z'igihe giciriritse 2024-2025 na 2026-2027. Umushinga w'itegeko ryemera kwemeza burundu amasezerano y'imano hagati ya guverinoma ya Repubulika y'u Rwanda na guverinoma ya Repubulika y'u Bufaransa yerekeranye n'imana igenewe gukora inyigo no gutangiza imishinga ntangarugero mu kurengera ibidukikije, yashyiriweho umukono i Kigali kuwa 7 Gashyantare 2024. Umushinga w'itegeko rihindura itegeko nomero 58/2018 ryo kuwa 13 z'ukwa 8/2018 rigenga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri. Iteka rya Perezida rihindura iteka rya Perezida nimero 85/01 ryo kuwa 2 Nzeri 2002 rishyira amabwiriza rusange agenga imihanda n'uburyo bwo kuyigendamo. Iteka rya Minisitiri rigena imiterere y'Ikinyarwanda rwo gutwara ibinyabiziga. Inama y'Abaminisitiri yashyize mu myanya abayobozi bakurikira: ikigo gishinzwe mayini, peteroli na gazi mu Rwanda RMB, Barbara Akariza, Chief Geohazard Officer. Minisitiri y'ubutegetsi bw'igihugu Minaloc Vedaste Nshimiyimana, umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Amajyepfo cyangwa se Executive Secretary of the Southern Province. Pascal Ngendahimana, umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Amajyaruguru cyangwa se Executive Secretary of the Northern Province. Esther Mugire, Director General of Local Government Inspection. Boniface Ruterana, Director General of Decentralized and Governance. Godfrey Kayigana, Director General of Social Affairs and Community Development. Ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze RODA. Pascal Gashumba, Division Manager of Local Government Strategic Planning. Maurice Nsabira Baruta, Division Manager of Community Development and Strategy Coordination. Jacques Claude Rwahama, Director of Social Protection Unity. Adolphe Kayigi, Director of Local Economic Development Unity. Mu bindi, Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda yamenyesheje inama y'Abaminisitiri ko kuwa 26 Gicurasi 2024 i Kigali hazizihizwa umunsi mpuzamahanga wahariwe kurengera umutungo bwite mu by'ubwenge. Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo yamenyesheje inama y'Abaminisitiri ibi bikurikira: kuva ku itariki ya 27 Mata kugeza ku ya 30 Gicurasi 2024 hateganyijwe ukwezi kwahariwe umurimo. Ku itariki ya 1 Gicurasi 2024 hazizihizwa umunsi mpuzamahanga w'umurimo. Minisitiri w'uburezi yamenyesheje inama y'Abaminisitiri ko kuva ku itariki ya 1 kugeza ku itariki ya 2 Gicurasi 2024 i Kigali hazateranira ihuriro mpuzamahanga ry'impuguke rigamije kungurana ibitekerezo ku buryo buboneye bwo kugira inama za guverinoma. Bikorewe i Kigali kuwa 25 Mata 2024. Dr. Edward Ngirente, Minisitiri w'Intebe.